Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad nehder, ass-agi zemreɣ ad xedmeɣ live-agi s taḍsa. Acuɣer? Parce que ayen i wen-ttɣenniɣ akk deg acḥal tayagi-nni, ass-agi aql-aɣ newweḍ ɣur-s, tfehmem-iyi-d. Donc, xedmeɣ-awen-d kra les vidéos ṣṣbeḥ-agi-nni bac ad tent-twalim. En même temps, xedmeɣ-awen-d daɣen la publication, d-nniɣ d acu ara d-tinim deg les imams-agi i d-iruḥen akka deg Cclef, ɛawnen aqcic-agi meskin uqbayli. Donc, ṣafi aseggas-agi, nekk ttɣenniɣ-awen-d, ḥadret, ḥadret, ur jemmɛet ara iṣurdiyen n'importe comment, ad d-iḥḍer lweqt anida lɣaci ur ttaken ara iṣurdiyen, neɣ ttemmaten lɣaci daxel, deg ifragen-nneɣ, deg yexxamen-nneɣ. Ur ttḥessisem ara. Ay ttḥessisem ara. Kul yiwen kan anda iruḥ uqerruy-is, kul yiwen. C'est pour ça, au fait, ur d-hedreɣ daɣen f l'obsession. Ah, voilà l'obsession. L'obsession, d acu i d-nenna? Nenna-d ur tettwaṣwani ara. La preuve, ass-agi-nni, devant des faits réels, d ayen i nettwali s wallen-nneɣ, mazal ar iḍ-a kra n Leqbayel, ils sont dans l'obsession, qqaren, ah, ccwayex n lǧameɛ diri-ten, ah, leǧwameɛ diri-ten, et cetera. Ass-agi-nni fkan-aɣ-d une bonne claque, aserfiq lɛali i ɣ-fkan ccwayex n lǧameɛ i nettnɛal akken deg ucḥal tagi, i s-neqqar akken d yir lɛibad, lmutaaxirin, akkit, et cetera. Bon, nekkini ad sɛeddiɣ message i ccwayex n lǧameɛ-agi s taɛrabt, mi ssineɣ ara taɛrabt, ur ttaḍsat ara leɛnaya-nwen, mi ad wen-d-sfehmeɣ par la suite acuɣer ara sen-fkeɣ message, terna message deg aqabba ula di ar wul-iw ara d-iffeɣ. أيها الإمام، الإمام au pluriel. زعما كيف قال الإمام، الإماميون؟ Non. أيها الإمام، نشكركم كثيرا، كبير، كثيرا، للدراهم الذي أعطيتهم ل la famille، العائلة، كيف قال، أدم. راكم سمحوا لنا، رانا نعايروكم ونعلوكم، à la fin نتوما جئتوا تصوفيونا. سمحتي كي تعرف تاكينو. أحقا بس ولو يدفع. بغيغ أون-دينيغ تنميرت-نون مقرن، ccwayex n lǧameɛ i d-iruḥen di Cclef bac ad ruḥen ad ṣubin aqcic n Tizi Wezzu. Et donc, aṭas i s-iqqaren tura, acuɣer i t-id-yenna akka tura s teqbaylit, s taɛrabt, acuɣer i d-icekkeṛ? Aḥeqq Rebbi a wladi, ar s wul-iw i cekkreɣ inatn-agi-nni, les imams-agi-nni i d-iruḥen akka deg Cclef. Tfehmeḍ-iyi-d? Kun ssneɣ amek ad sen-d-xedmeɣ yiwet n lqaṣida, yiwet n lqaṣida xafa ma xedmeɣ-asen-tt-id. Asmi wen-d-qqareɣ ḥadret, ur ttjemmaɛet ara iṣurdiyen i wid ur neḥwaǧ ara, i ttḥessisem ara. Ass-agi, sken-t-id anwa argaz neɣ tameṭṭut ara d-ibedden, neɣ ara d-ixemmen live, neɣ ara d-ihedren, ad s-yini, Ṭariq Ferkal iverti-yaɣ-d, yenna-yaɣ-d ḥader ad tjemɛem iṣurdiyen, ḥader ad tjemɛem iṣurdiyen. Ass-agi-nni, ṭṭfen yiwet la claque, ṭṭfen yiwen userfiq n Leqbayel, c'est la plus belle gifle i yezmer ad yeṭṭef Uqbayli. Mazal, mazal, mazal i d-iteddun ar ɣur-wen. Mazal anida meskin Adem Ḥusin yerɣa meskin wudem-is, ẓriɣ la vidéo-ines, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen. Malheureusement, ass-agi, ṭṭaliɣ deg Lḥusin, rɣan, yerɣa wudem-is meskin, ilaq ad xedmen l'opération, mais Allah ɣaleb ur zmireɣ ad ɛiwneɣ. Personnellement, wwḍeɣ-d lweqt anida nekki personnellement ur zmireɣ ad ɛiwneɣ. Aṭas n lɛibad i izemren ad ɛiwnen. Acuɣer? Parce que iṣurdiyen-nneɣ merra ruḥen à gauche et à droite, anida fkan-ten i lɛibad ur neḥwaǧ ara. Jemɛen-d même i lɛibad i yellan contre, jemɛen-asen-d iṣurdiyen. Tixer kan i wagini. Est-ce que ttmeyyizen ur ttmeyyizen ara? Mais maɛlic. Donc, ass-agi-nni, widak kan i fi ɛelmeɣ, tura d-nhedder ara widak yerɣan msakit, le mois d'août-nni, di tmurt n Leqbayel, ar ass-agi atnad d ixxamen-nsen, msakit ur xeddmen ara les lives, neɣ ahit imawlan-nsen ur ssinen ara amek ara d-xedmen les lives bac ad d-seknen. Mais ass-agi-nni Leqbayel, wid yerɣan uḥwaǧen, wid yeṭṭfen le covid uḥwaǧen, uḥwaǧen, et cetera. Donc, ass-agi nekkni iṣurdiyen fukken. Mbeɛd, ar d-iqqim, qqimen-aɣ-d les sauveurs. Ẓer ddin yiwet lḥaǧa, aḥeqq Rebbi. Aḥeqq Rebbi, a wladi. Aqbayli yessen kullec, yeẓra kullec, yefhem kullec, kan yewweḍ-as-d l'imam axxam, yewwi-as-d 60 millions. Juste entre parenthèses. Je remercie beaucoup l'association-nni i d-ixedmen akken les dons-nni, i ixedmen les dons-nni. Je remercie beaucoup baba-s i yesɛan lkuraj, i yettwalin arraw-is f ɛemmi-s akkenni. Je remercie beaucoup ccwayex lǧamaɛ-agi-nni i d-iruḥen akka di Cclef, wwin d iṣurdiyen. Parce que tella yiwet lḥaǧa, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan dans un commentaire, enfin, dans une publication, nniɣ-awen-d anwa i izemren ad yerr iman-is deg umkan n win ihelken neɣ deg umkan imawlan n wid ihelken. C'est très difficile. Ass-agi-nni uqbayli ikcem dans une obsession, mais incroyable. Ass-agi-nni uqbayli, nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan, da d-heddreɣ ɣef meskin Nurdin Musawi, nenna-d belli yeḥwaǧ, llan kra qqaren-iyi-d lḥukuma tamesbaṭlit, leǧwameɛ, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, ur xeddmen ara la différence entre la politique et la santé, la santé lɛebd. Ass-agi-nni, hḍer-as-d, as-tiniḍ aɣerda akini, la faute n lḥukuma, as-tiniḍ ccḍeɣ aɣerda akini, d la faute n yinselmen, et cetera. Kecmen dans une obsession anida irgazen-agi-nni, ccwayex i lǧamaɛ i d-iruḥen di Cclef bac ad ṣṣubin aqcic, ur walan ara imawlan-is deg wacu taḥeṣṣalt i ikecmen, ur sɛin ara ṣurdi-ines ara d-awin, ur walan ara arrac-nni msakit i ihelken akkenni, ça risque ad mmten. Walan juste ccix lǧamaɛ i d-iruḥen, yewwi-d iṣurdiyen, iɣaḍ-iten lḥal, ur neḥwaǧ ara iṣurdiyen-is. Ad ken-id-smektiɣ f yiwet, parce que la plupart ur sɛin ara une bonne mémoire, mais ad ken-id-smektiɣ, c'est pas grave. Il y a quelques années, anida lɛibad-nni kecmen akken lḥebs, Leqbayel kecmen akken lḥebs, parce que ffɣen-d ar berra, ɛeggḍen f tmaziɣt akkit, et cetera. Sans oublier belli llan kra xedmen-d les lives, d nutni i sen-iqqaren, ruḥet ad tqablem iǧadarmiyen. Tettum-tt tagini. Uɣalen kecmen yergazen ar daxel n leḥbus, kecment lxalat ar daxel n leḥbus. Et donc, hedreɣ-d, nniɣ-as, neḥwaǧ inselmen, iɛraben, neḥwaǧ medden merra ddunit neɣ deg les marches, akken ad d-ffɣen widak-nni i yellan akken daxel n leḥbus. Llan lɛibad, kkren-d, nnan-ak, ur ten-neḥwaǧ ara, ur neḥwaǧ ara yiwen. C'est normal, parce que mačči deg tmurt i yettɛic lɛebd-nni d-yennan akkenni. La deuxième des choses, c'est que il s'en fout. Il se met à la place n win i yellan deg lḥebs, yenna-yak, a lukan nekkini deg lḥebs i lliɣ, ur yuḥwaǧ ara inselmen ad iddu fell-i. Ass-agi-ni nettwali merra ttɛeggiḍen, qqaren, yiwen xedmet les marches ad d-nessufeɣ ṣṣḥab n lḥebs, Iɛraben d leḥbab-nneɣ, inselmen d leḥbab-nneɣ. Amek, mecki d Ṭariq i t-id-yennan il y a 4 mois, 5 mois en arrière. C'est nul, c'est zéro. Nɛellet-itt. Ass-agi-ni ad d-tekkrem ad treprenem lehdur i d-heddreɣ, ad teqqarem yiwen nɣer i yinselmen, i yiɛraben ad ddun yid-neɣ, d aytmaten-nneɣ, on a le même combat, nruḥet ad d-nessufeɣ wigi deg lḥebs. C'est incroyable, hein. C'est incroyable. Ẓer niveau d'études-inu, anida, aḥeqq Rebbi ma ɛeddaɣ deg le CEM. Le CEM, iɣẓer ameqqran Ṭwahar, i Arezqi. Wallah ma ɛeddaɣ di le CEM, a wladi. Wid i yi-ttnayren iḍelli, sɛan des niveaux bac, sɛan des niveaux incroyables. Leqraya ur wen-d-tettawi ara, d lefhama i yellan. Je m'excuse, llan wid i d-ixedmen les commentaires, msakit, nnan-d ayen i bɣan, nekk ur ken-ttjujiɣ ara. Nekk ttjujiɣ juste la majorité, parce que kenwi, vous avez osé dire ce que vous pensez. C'est une très bonne chose. Mais llan kra kter-nwen, tfehmeḍ-iyi-d, dans l'obsession, mais en aucun moment ad kecmen ad ruḥen ad hedren. Ce qui veut dire, je préfère win i d-ixedmen commentaire, nekk ɣur-i d argaz, yenna-d ayen i yebɣa. Ulamma win i tt-ittxemmimen ur tt-id-iqqar ara. Alors, je vais dire wagi, tura bac ad nuɣal, ugadeɣ parce que, attends, azul dinna, mes petits garçons, il est d'origine de Chlef, pour vous informer. Nniɣ-awen Arezqi Dali, azul dinna, mais ces petits garçons, il est d'origine de Chlef, pour vous informer. Il est d'origine de Chlef, neɣ il est origine de Beskra, neɣ de Wergla, neɣ de Batna, neɣ de Xecla, mais atan deg Tizi Uzzu i yella. Ccix lǧameɛ-nni, a s-yini, akka qqaren akkenni, win i yellan di tmurt n Yiɛraben, ama d aqbayli ur t-neḥwaǧ ara, parce que les frontières, bɣan ad ttwaxdment les frontières i la Kabylie, aqbayli i yellan ddan di Cclef, Cclef. Et donc, aqcic-agi ma yella d'origine n Cclef, mi baba-s ihedder s teqbaylit, aqcic-agi ihedder s teqbaylit. Et c'est pas parce que n Cclef ur ten-nettɛawan ara, ilaq ad ten-nɛawan. Parce que d aytmaten-nneɣ. Ass-agini, mačči d baba-s d mmi-s i iruḥ yewwi mmi-s ar Cclef bac ad iṭleb. Non. Ass-agi, ṣṣḥab n Cclef i d-iruḥen ar Tizi Wezzu bac ad ɛiwnen. Ruḥen-d ar tmurt n Leqbayel. Ruḥen-d ar yizmawen. Ruḥen-d ar yergazen. Tfehmem-iyi-d? Wwin-d. Lukan tura tesɛam, heddreɣ-d i widak-nni i yeqqaren akken i tura inselmen, iɛraben, akked, heddreɣ fell-asen. Parce que sliɣ yiwen ixdem-d un live, anida ihḍer-d ini-as tapansiyut. Ça veut dire une pension. Mi tga d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Llan tura ass-agi ad tafeḍ llan lɛibad ad xedmen live akinin, les imams ur neḥwaǧ ara, neḥwaǧ ara iṣurdiyen-nsen. Bon, zemreɣ ad tt-id-iniɣ. Mi nekk ad wen-t-id-iniɣ à l'avance kan, ad t-id-iniɣ à l'avance, ma yella ttḥessisen-iyi-d wigini, ḥadret. Ma yella yekker-d wergaz deg-wen, ad ixdem un live, ad d-yini, ur neḥwaǧ ara iṣurdiyen n ccwayex n lǧemɛa-agi n Cclef, ad yuɣal d argaz d ṣṣeḥ, ad s-yini, wwin-d 60 millions, ad k-fkeɣ 120. Tagi d tirrugza. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Ha. Donc ass-agini yeshel bac ad d-yini yiwen. Asmi d-nniɣ ad d-nejmeɛ inselmen d yeɛraben ad ddun yid-neɣ bac ad d-ffɣen lɛibad di lḥebs, yekker-d winna, ini-k ur neḥwaǧ ara inselmen. Ce qui veut dire ass-agini aqcic d aqbayli, même n Cclef neɣ n Wergla neɣ n Beskra, yettɛic di tmurt n Leqbayel, d aqbayli, baba-s ixeddem deg tmurt n Leqbayel, netta yeɣɣar gar warraw n Leqbayel, d aqbayli, ihedder s teqbaylit. Donc ass-agini d aqbayli. Donc ass-agini ma yella ruḥen-d, ɛawnen-t, ɛawnen Leqbayel, ur ɛawnen ara aqcic n Cclef. Il ne faut pas ad teɣlim deg le piège-agini, anda ara teqqarem parce que winna n Cclef. Nek ma Rebbi keččini d amrabeḍ a Ṭariq. Azul fell-ak ay Aksil. Azul fell-ak. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, nekkini je suis pour la logique. Je ne suis pas là pour la polémique. Aṭas i yi-d-iqqaren, tagi ad wen-tt-id-fkeɣ daɣen, tagi lɛali-tt mliḥ mliḥ tagini. Aṭas i yi-d-iqqaren kečč tu es contre Leqbayel. Bah, si vous voulez. Ass-agini, ce que je dénonce, je dénonce lɛebd aqbayli irefden medden, ad d-iskiddeb en plein live, ad s-qqaren bravo a gma. Azekka-nni ad d-irnu ad d-iskiddeb f wayen i d-yenna iḍelli-nni, ad t-id-irektifyi, ad s-qqaren bravo a gma. Ce qui veut dire, ufat aqbayli nettseyyid, même yeskaddeb, c'est pas grave. Mais aqbayli ad d-isbayen leɛyub-nneɣ akken ad nruḥ ad ndéveloppi, ala, ur t-neḥwaǧ ara. On n'en veut pas. Tfehmit? Ẓriɣ kra xeddmen les lives, par exemple, ad qqaren partagit, partagit, partagit. Ur wen-d-qqareɣ ara partagit, c'est tout en toute âme et conscience. Ma twalam, par exemple, ayen i d-qqareɣ d ayen ilhan i izemren ad iqeɛɛed, ad ɣ-iqeɛɛed nekkni, partagit. Ma twalam belli ça sert à rien, ne partagez pas, il y a pas de problème. Ẓerreɣ nekk les lives anida ad idémarri, ad iṭṭali, ad iqqar partagit, partagit, partagit. Ma ur tpartagim ara ur d-heddreɣ ara, partagit. Allez, des lives, les pouces, les pouces, les j'aime, les pouces, les j'aime. Ala, nekkini, je vous laisse pour votre âme et votre conscience. Ce qui veut dire, d kenwi i yeẓran d acu i ken-iṣelḥen, d kenwi i yeẓran d acu i iṣelḥen imawlan-nwen, d kenwi i yeẓran d acu i iṣelḥen tamurt-nwen. Tfehmem-iyi-d? Win yebɣan ad ipartaji kan, ipartaji, win ur nebɣi ara kan, ur yettpartaji ara, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna-agi. Sauf que le problème, asmi wen-d-qqareɣ ur jemmɛet ara iṣurdiyen i d-iḥḍer lweqt-nni d ur nesɛi ara iṣurdiyen i s ara nɛiwen medden, newweḍ-d ɣur-s. Ṣṣḥab n Cclef i d-iruḥen. Ah! Asmi wen-d-neqqar ur ɣ-ttnaɛilet ara a wladi, ur ɣ-ttnaɛilet ara, ass-agini tuɣal c'est un sport national. Mais national mačči algérien, national kabyle. Ass-agini que je vois des gens, anida ad d-iruḥ ar ɣur-k, ad k-d-ihedder s rrzana, alors que anda nniḍen ad ittnaɛel u ad d-issexṣar. Leqbayel-nneɣ nesɛa des doublements de personnalité plus une obsession. Donc c'est très très grave. Ass-agini bɣiɣ ad d-iniɣ nekki, animi yellan deg umkan n warraw, amek i s-qqaren, Nurdin Musawi, i yellan deg umkan n tmeṭṭut-is, i yellan deg umkan imawlan n Ḥusin i yerɣan meskin, i yellan deg umkan n Adem i helken warraw-is, i yellan deg umukan-nsen. Ass-agini, les fanatiques kabyles, il y a des fanatiques, ẓer ad k-d-iniɣ, il y a des fanatiques religieux, des fanatiques musulmans, il y a des fanatiques kabyles. Anida ak-yini, j'en veux pas, j'emmerde ccix lǧameɛ ad d-yawin iṣurdiyen i uqbayli, netta tafeḍ ad yessusem ad iṭallay. Ad iruḥ ad ittabaɛ tid iceṭṭḥen, ad iruḥ ad iskliki j'aime, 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 j'aime. Lukan ad s-tini tinna, iceyyeɛ-id iṣurdiyen, aḥeqq Rebbi ula d les économistes merra ma ruḥent ar tinna. Tfehmem-iyi-d? Ça, c'est très grave. C'est très grave. Anida un fanatique kabyle, un obsessionniste, ad ikcem deg la peau n win yuḥwaǧen, ad ikcem deg umkan-is, ad s-iqqar, nekk ur yuḥwaǧ ara, rret iṣurdiyen-nwen. Awi-yas-d. Awi-yas-d iṣurdiyen. Ur tebɣiḍ ara iṣurdiyen n ccix lǧameɛ, awi-yas-d iṣurdiyen. Acu i d-yenna wagi? Ini-ak, ini-as Ɛmiruc, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, ḥader ad s-yini yiwen i wayeḍ Gonisik, effectivement, nous sommes tous les Algériens. Oui, exactement. C'est pour ça, tura nekk ass-agi-ni, walaɣ nekk c'est très grave. Anida, par exemple, lɛibad ad ttnaɣen, sin Leqbayel ad ttnaɣen, ad tafeḍ 5000 personnes i yettnezzihen. Ad tafeḍ yiwen ad sen-d-yettawi lehdur. Anida ḥader ad ɣlin deg le problème. Ur t-ttabaɛen ara medden, ur s-ttpartajin ara medden. Tfehmem-iyi-d? Yesitira, nnif u lexsara chez les Kabyles. Voilà, Nasira. Nnif u lexsara chez les Kabyles. Ce qui veut dire, min iččḥen akken di ssuq. Ssuq, c'est le seul endroit i yezmer ad iruḥ ad yaɣ, ad yeqḍu i warraw-is. Ad iruḥ ad yeččeḥ f ssuq, ad s-yeqqar, "Wellah, ma ɛawdeɣ ad ruḥeɣ, acu ara teččeḍ?" Tfehmem-iyi-d? Donc, bɣiɣ juste pour éclaircir, bac juste ad nemsefham f yiwet lḥaǧa i yellan très, très importante. Ass-agi-ni ur ilaq ara yiwen ad d-iruḥ. Agent, 2 secondes kan. Bon, on est aceṭṭaḍ-nni. Ok. Azul fell-awen, azul a Ṭariq. Je dis azul que je partage. Azul, c'est bien partagé. Après azul, et maintenant mieux. C'est nettement mieux. Ok, ok, aceṭṭaḍ, ok, avec plaisir. Et donc, zawen d-nɛawed lḥaǧa kan. Ṛṛay-awen ur ttuɣalet ara deg umukan n lɛibad nniḍen ad ttḍebbiren fell-asen. Tebɣam ad tḍebbrem, ruḥ ad tḍebbrem f iqerray-nwen, ruḥ ad tḍebbrem f ixxamen-nwen, ruḥ ad tḍebbrem f imawlan-nwen. Ur ttḍebbiret ara f imawlan i yesɛan dderya msakit helken. Ass-agi-ni, lukan ur tebɣim ara inselmen-nni neɣ imamen-nni n Cclef i d-iruḥen neɣ je ne sais pas quoi, jemɛet-asen-d iṣurdiyen. Axi nniɣ-awen-d iḍelli, ruḥet ad txedmem les sociétés, ruḥet ad txedmem les associations, ruḥet ad txedmem les demandes de budget, lḥukuma, et cetera. Anwa i iruḥen? Ur truḥem ara. Ṣafi i d-yura ass-agi-ni. Aqbayli ur ixeddem kra, ur ittaǧǧa yiwen ad ixdem kra. Win ay iruḥen ad ixdem, ad mmɣen merra fell-as, ad t-ttnɛiren merra, ddin baba-k, ddin yemma-k, kečč akka, kečč akka, kečč akka, kečč akka. Aw! Aw, à votre avis, est-ce que baba-s n Lḥusin-agi, neɣ baba-s n Adem, neɣ yemma-s, neɣ setti-s, neɣ jeddi-s, neɣ gma-s, est-ce que gganen? Est-ce que imawlan n Lḥusin Nurdin Musawi, est-ce que arraw-is gganen? Est-ce que imawlan-is gganen? I kunwi, à votre avis, tegganem? Oui. Tettargum? Oui. Les beaux rêves? Oui. Nutni c'est des cauchemars i xeddmen deg yiḍ, d yir targit. Akka i ttrajun msakit, qqaren-as: "Ya Rebbi, deg leɛnaya-k, ad d-kkren ṣṣbeḥ-nni, ad t-id-afen ar d mmi-tsen yella." Tfehmeḍ-iyi-d, ur immut ara. Amek ara teṭṭalayeḍ deg mmi-k yerɣa, itruḥ-as la vue? Amek ad teqqimeḍ akk ur txeddmeḍ kra, ad teqqareḍ nekkini je m'en fous, yeḥwaǧ ara nekk iṣurdiyen nekkini deg inselmen? On est grave quand même, hein, on est très, très grave, anida nkeččem. Yella yiwen n lemtel, ur t-id-iniɣ diri-t, mais je suis obligé ad t-id-iniɣ. Nekkni s Leqbayel, nkeččem anda ur keččmen ara waman n luḍu. Win yebɣan ad tt-ifhem, ifhem-itt. Smeḥt-iyi kan ma ur ɣareɣ ara. Je me demande pourquoi tous les Algériens ne défendent pas les prisonniers d'opinion. Voilà, yuɣal-d ar di trizet-nni, yuɣal-d ar dinna. Ces Kabyles se prétendent laïcs, mais qui ne ratent jamais une occasion pour s'attaquer à l'islam ou les musulmans. Ils sont très forts les insultes, c'est tout ce qui se débarrasse. Tanemmirt-ik a Malik. Win i d, tanemmirt. Il a tout dit, voilà. Win i d-yennan akken acuɣer ur ttdifandin ara les prisonniers politiques, ad tafeḍ tura han i d-yewweḍ. I kan ad terr ciṭuḥ live agar deffir, ad tafeḍ répondiɣ-ak-d. Répondiɣ-d i la question-inek. Oui, oui, ur zmireɣ ara parce que aql-i nṭalayeɣ s uyennat. Raju. Raju. Arbitrairement. Prisonniers politiques, ils arrêtent des gens arbitrairement. et on tire sur les mouvements, sur les personnes, c'est quand même paradoxalisme. Ay aqbayli, je sais, ɣriɣ la phrase tamenzut, ẓriɣ anda i tebɣiḍ ad d-tawḍeḍ. Le problème, c'est que, akka i k-d-nniɣ, akken mazal k-id-ɛawdeɣ ɣer da, j'ai déjà répondu. Aqbayli Axel. J'ai répondu. Nniɣ-ak, asmi llan lɛibad xeddmen des lives di l'étranger, qqaren, ad k-d-rnuɣ la meilleure. Acu ad k-d-rnuɣ la meilleure, tagi ger-itt deg uqerruy-ik. Illa yiwen ixeddem-d un live il y a pas longtemps, waḥed deux, trois jours de ça. Zad d acu i s-yenna? Ini-as, yiwen mɛawanet, ad d-nafet des solutions, amek ara d-ffɣen Leqbayel-nneɣ ar berra, bac ad ruḥen ad d-ssufɣen les prisonniers politiques. Mais c'est grave! Yiwen msefhamet amek ara d-ffɣen lɣaci. Atan di l'Europe i yella. I din i k-d-qqareɣ tura nekkini, ay aqbayli Axel. Amek ara tjemɛeḍ lɣaci, amek ara tessufɣeḍ netta deg l'Europe i yella. Yettɛic di l'Europe, atan yettɛic, yettett akken yebɣa, ixeddem akken yebɣa. Netta ad iqqar, yiwen ad d-nafet des idées, amek ara nruḥ ad d-nessufeɣ lɣaci ɣer berra bac ad nger lḥebs. Alukan uɣen-iyi awal iḍelli, nniɣ-asen, neḥwaǧ Aɛraben, neḥwaǧ inselmen ad ddun yid-neɣ. Nnan-ak non. Nniɣ-asen, susmet, ṛṛay-awen la politique, ṛṛay-awen ad nɛer deg l'État, deg lḥukuma, ad tkalmi lḥala, ad ten-id-ssufɣen weḥd-nsen. Non! Ass-agi-nni i qqaren yiwen n jmaɛet, ad d-nafet des idées amek ad d-nessufeɣ ṣṣḥab tmurt. Ruḥ, afet-d les idées amek ad tegrem daɛna lḥebs, ad nruḥ amek ara ten-txedmem. Non, non, non. Ur ggaret ara iman-nwen deg leḥwayeǧ n wiyaḍ. Win yebɣan ad ixdem lḥaǧa, yezwir. Nekkini, win ay d-yinin, yettɛic di l'Europe, akken yiwen ad neffeɣ, ad neffeɣ ɣer berra, et cetera, ruḥ ṭṭef-d lbiyi, ruḥ ad nekk ad ṭṭfeɣ lbiyi, ad k-id-tebɛeɣ deffir, ruḥ ad dduɣ yid-k. Y a aucun problème. Mais on peut pas dire, ur nezmir ara. Amek i s-qqaren, un prisonnier politique, d gma-tneɣ. Mais, hedreɣ-awen-d uqbel ad kecmen wid ar lḥebs, hedreɣ-awen-d. Hedreɣ-awen-d, mais ur teḥsisem ara. Ur teḥsisem ara. Acu awen-d-iniɣ nekkini? Cfut-as-d, atan les vidéos-inu merra, atentad si YouTube. Merra wid i ikecmen ar lḥebs, a lukan tetbeɛem-iyi, xaṭer a lukan tettpartajim imir. Wama Leqbayel merra ad ẓren d acu i d-nniɣ. Wama ass-agi ur tkeččmem ara daxel lḥebs. Mi tettruḥem ad tetbeɛem des vidéos de propagande, tettabaɛem ara les vidéos, winat. Amek i tebɣiḍ ass-agi-nni, je me sens concerné mebla ma bɣiɣ. Ass-agi-nni, je suis concerné par les prisonniers parce que d aytma, mais je vous ai prévenu. Nniɣ-awen-d, ruḥet ad tsersem iman-nwen, i Leqbayel, mmuten avant la guerre, mmuten pendant la guerre, mmuten après la guerre, yewweḍ-d un moment anida ilaq tameṭṭut nɛawen ad tẓer arraw-is meqqren-d. Ilaq, voilà, ilaq ad ẓren imawlan daɣen, dderya daɣen ad ẓren imawlan-nsen daɣen ttimɣuren-d. Ala, dayen, ilaq ad neḥbes tura ciṭuḥ le génocide kabyle-agi. Malheureusement, ass-agi-nni, nekkini ttaḍsaɣ imi ara d-iruḥ yiwen ɣur-i, ad yi-d-yini, lḥukuma i yebɣan ad ɣ-tfak, aḥeqq Rebbi ar d nekkni a wladi, wallah. Nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan, ur yi-tettḥessisem ara. Ẓer d acu i txeddem lḥukuma tura, txeddem lḥukuma d inselmen. Nekkni, aql-aɣ dans un terrain de foot, aql-aɣ nettmiwat buy gar-aneɣ. Lḥukuma, inselmen, iɛraben, qqimen d les spectateurs ttnezzihen. Eh, bravo, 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 bravo. Nekkni nhedder, nutni kkaten-aɣ. Ah, ouais, kis tɛerfeɣ, nekk nniɣ-awen-d. Nekk nniɣ-awen-d, nekkini, un KDS d gma, lḥukuma d gma, inselmen d gma, aynat d gma. Nekkini, aniwa i d aɛdaw-iw? Aɛdaw-iw d win ay d-iṭṭalin en face, ay d-ittnaɛil. D win mi ara d-heddreɣ, ad xedmeɣ des lives, ay d-iruḥ ad d-ittnaɛil. Nekk d win i d aɛdaw-iw. Nekkini aqbayli, aqbayli, nekk sɛiɣ une affaire de justice, ṭṭfeɣ un avocat deg Uqbu, yečča-yi. Tfehmeḍ-iyi-d? Bɣiɣ ara d-adreɣ isem-is par respect. Par respect. Yenna-d, awi-d kan, xelleṣ-iyi, y a pas de problème. Xellṣeɣ-t, fkiɣ-as iṣurdiyen, la totalité. À la fin, yegguma yexdem adossier, win ilaq ad d-ternuḍ iṣurdiyen bac ad xedmeɣ. Anida nekk d Tebboune nekki i yewwin iṣurdiyen-iw, neɣ i iruḥen i yi-d-dafɛen, yečča-yi iṣurdiyen-iw? Ala, c'est un avocat. Yerna smeḥt-iyi a ṣṣḥab Uqbu, smeḥt-iyi a les avocats Uqbu, smeḥt-iyi, llan yergazen n lɛali, llan yergazen, c'est des avocats, anida c'est des avocats, ad ruḥen akinin, nekk, d'ailleurs, ruḥ-d yiwen, c'est un avocat, ini-ak, voilà, ini-ak, ẓriɣ l'histoire-ik, ini-ak, ma tebɣiḍ ad k-tt-ṭṭfeɣ gratuitement. Ini-ak, parce que d lɛibad am wigini i ɣ-icemmten. Tfehmem-d a wladi? Donc, ass-agi-ni nekki mačči d ineslem neɣ d limam neɣ d ccix lǧameɛ nekki i d-iruḥen nekki yečča-yi nekki iṣurdiyen-iw nekkini. U yexdeɛ nekkini. Anida ṭṭfeɣ-t, de base, ini-k ad k-xedmeɣ 3 imelyan. Ini xaṭi, 2,5 imelyan. Nniɣ-as efk-as 500, 500, rnu-yas 500 000. Umbeɛd yefka-yas nnefs. Armi iruḥ, ini-as aḥeqqa berra ḥwajeɣ ṣṣurdi, ma tzemreḍ ad d-ternuḍ nnefs. Ixem akka iruḥ yenna-d-as amek, nniɣ-as ma tessneḍ, yenna-d ssneɣ-t, nniɣ-as yerna-yas. Yerna-yas, igumma ixem adossier, yenna-yak ilaq ad d-ternum iṣurdiyen. Aha tura, aha tura, nekk d ccix lǧameɛ n Cclef, nekk i yekksen iṣurdiyen, neɣ igumma ad yi-défendi. Malgré akken i yessufeɣ-iyi-d xellṣeɣ waqila 11 melyun en plus, alors d nekk i yesɛan lḥeqq. Anida wakka teqqarem akka d limamat neɣ d leǧwameɛat akk, et cetera. Tixret-aɣ, ṛḥem waldikum, tixret-aɣ, tixret-aɣ, tixret-aɣ. Anida lɛebd ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ lewkala, ak-yaɣ akal, ad tafeḍ irra-t f yisem-is. Aha, tixret-aɣ a wladi, tixret-aɣ. Ass-agi-nni, il faut se rendre à l'évidence. Iḍelli qqareɣ-awen-d belli à partir de quel moment ? À partir du moment anida aqcic-nni meskin yeffeɣ ar berra, iruḥ-asen, à partir sina i d-ikumaṣi le problème, ujemmiɛ iṣurdiyen. Ɛni nekkini je suis contre ad jemɛen i la famille, aqcic-agi meskin yemmuten akkagi ? Non, je ne suis pas contre. Mais par contre, nekkini ttmeyyizeɣ un an plus tard. Ça veut dire, tina teḍra-d ilindi neɣ s ilindi, nniɣ-awen-d ḥadret, ad d-yaweḍ lweqt anida ara nendemmet, abba aql-aɣ dagini, janvier 2022, aql-aɣ nettxelliṣ l'erreur-nni, anida jemɛen-as-d i wergaz-agi-nni, la famille-agi jemɛen-as-d, ig Rebbi s lehna, jemɛet-as 3000, 4000 euros. Mačči 17 000! Nekkini, j'ai rien contre vous, smeḥt-iyi. Smeḥt-iyi. Mais, les 17 000-nni ass-agi, Ḥusin ur s-ufin ara meskin amek ara t-ṣwanyin, Adem ur yufin ara amek ara t-ṣwanyin, je remercie beaucoup Ifri i yewwin, amek i s-qqaren, Nurdin Musawi ad iṣwanyi. Imagine ulaḥ d Lɛid Lḥusini, amek ara s-nexdem, amek ulac Dda Lḥaǧ, amek ara s-nexdem? L'État a fait un travail remarquable avec l'éducation et la création. Oh, aqbayli-agi, ata tuɣaleḍ-d, kul nhedder f lɛibad, ulac ddwa, ur yeqqar l'État, l'éducation. Ya l'éducation, din i lliɣ di tmurt, a wladi, deg tmurt i lliɣ. Amek ur d-ffiɣeɣ ara akka d aɣyul nekkini? Les crèches n'existent pas en Kabylie. Les crèches, ça existe. Aqbu xedmen-d la crèche en Kabylie. Xedmen-d la crèche dans les années 80. Ya Rebbi, c'est affaire 60, 80. Dans les années 90. Aqbu xedmen-d la crèche dans les années 90. Qu'est-ce qui t'empêche ad txedmeḍ la crèche imi ara truḥeḍ tura kečči ad teṭṭalayeḍ acuɣer i xedmen les mosquées, acuɣer i xedmen leǧwameɛ? Ruḥ ad txedmeḍ la crèche, la crèche, ad d-terfdeḍ un local, ad tessizedgeḍ, ad s-txedmeḍ akk nécessaire, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ arrac, ad ten-tettɛassaḍ s zdaxel. Il est où le problème? Ini-yi-d amek, yif-ik. Amek i k-qqaren kečči? Amek i k-qqaren? Qqaren-ak, tamusni s teqbaylit n'existe pas en Kabylie, on continue à construire des mosquées. D'accord. Tefka juste yiwet lɛeqliya. Tefka yiwet lɛeqliya wi yellan d lɛali-tt, il est très, très important. Ini-yi-d, c'est quoi la différence gar ineslem, l'imam, ara d-ijemɛen iṣurdiyen i d-ibnu lǧameɛ, kečč ur tezmireḍ ara même pas ad tebnuḍ la crèche. Après teqqareḍ d netta i d aproblème. Ah, d kečč i d aproblème, mačči d netta. Amek d aproblème? D win i yebnan akken lǧameɛ i d aproblème? Ah non. Win i yebnan akken lǧameɛ, c'est un édifice. Yumen s Rebbi, yumen yebɣa ad iẓẓal deg lǧameɛ, yesɣim-it. Kečč i tumneḍ belli tella la crèche-agi-nni, ruḥ ad txedmeḍ la crèche. Iwimi tura teqqarem akka d wiyaḍ? Ça s'appelle une obsession. Ur ẓriɣ ara amek ad wen-d-sfehmeɣ, ilaq ad s-d-afeɣ isem-is s teqbaylit i l'obsession. L'obsession d taɣart uqerruy. Imi ara s-yaɣar yiwen uqerruy-is, yella yiwet lḥaǧa kan s zdaxel, d tin kan ara yeqqimen, d tin kan yeqqimen. Ad s-teqqareḍ tagi d nnwaḍer, ad k-yini, ad s-tiniḍ nnwaḍer-agi, wala flou ciṭuḥ, parce que, au fait, asekkud-iw ineqqes ciṭuḥ, ad k-yini, ah non, mačči d nnwaḍer, mačči d asekkud, d lḥukuma, d inselmen, la génération 14 siècle, et cetera. Au faux compte. Arrête de répondre au faux compte. D'accord, d'accord a Muḥ. Tanemmirt-ik, ça c'est une très très bonne remarque. Il faut un compte avec des faux comptes, il s'assume pas. Exactement. Non, monsieur Ferkan, il y a des villages qui n'ont pas de crèche. Yenna-d Muḥ ur ttaripundi ara. Donc, la répondre à tamusni. Ur tfaq ara tagi, c'est de la provocation. Tfehmem-iyi-d? Donc, nwiɣ, nwiɣ d Leqbayel, c'est vrai, yeɛni ak-d-iniɣ, lukan ak-d-iniɣ Leqbayel n Fransa, ad pseudo akk. Ak-d-iniɣ, lukan la révolution, lukan la révolution tameqqrant, les pseudo. Ah, nekkni Leqbayel, c'est les premiers, c'est les champions du monde, les pseudo. Yerna d acu les pseudo? Ah, Asirem, taqbayli, taqbayli, ḥrur, et cetera. Ouais. Alors, pourquoi il y a des hôpitaux à Oued Souf? Parce qu'il funk. Il y a des hôpitaux à Oued Souf parce qu'il funk. Ah, ya Qbayli. Ah, ya Qbayli. Donc, ad nuɣal ar win i s-yennan akken tapan s yiwet. Yeḥqer Rebbi, d azal, Allah yebni, aḥqer, qrib yettru, qrib yettru, mais c'est incroyable. On a besoin d'une intervention. On a besoin d'une intervention. Hada Dda Ḥmed live. Yettwali, yettabaɛ-iyi des fois, ttwaliɣ-t yettali-d. Donc, ad nuɣal ar tpansyut-agi, ad nuɣal. Yiwen ixdem-d un live, anida ihḍer-d, yenna-yas, wa fhimeɣ ara acuɣer lɛibad n Leqbayel ur bɣin ara ad d-ffɣen ar berra, ttaggaden ɣef lḥukuma ad sen-tekkes tapansyut. Tapansyut. Wagi tura, wagi tura. Wagi yesɛa aqerru yesɛa. Acu lɛebd-agi wen-d-nniɣ tura kenwi ula din, nniɣ-awen-d belli la lɛebd xeddem di live, ma ẓran d acu d-qqaren. Awen-d-iniɣ la vérité, aḥeqq Rebbi ma ẓran d acu d-qqaren. Ki wen-t-id-inan. Acu kan bac i tdéconcentrem ara, ad wexxreɣ les commentaires-nni, ad ten-kkseɣ akka gar ifakka, bac ur ken-id-ttwaliɣ i tdéconcentrem ara. Et donc, yenna-yas tapansyut. Nekkini ɛawed-as-d, yenna-yas, tettaggadem ad sen-tekkes lḥukuma tapansyut. Ça veut dire la pension i sen-tefka. Bon, dagi d taḍsa, tura diɣen ur ttaḍsa ara. Ad k-d-sfehmeɣ ay argaz lɛali, belli tapansyut-nni. Xaṭer, argaz, imi ara yili d argaz, imi ara ak-yini lḥaǧa-agi mačči akka i tettwaxdam, ad d-yini, ha-t-ah amek i ilaq ad tettwaxdem. Nekkini d tagi i ssneɣ nekkini. Nekkini argaz ara k-yinin, mačči akka i tettwaxdam, ur d-ittak ara amek ara tettwaxdem deffir, ce qui veut dire c'est de la provocation, c'est de l'obsession, c'est de la propagande. Parce que nekk ad k-d-sfehmeɣ, monsieur, i yeqqaren tapansyut. S tpansyut-nni meskin. Est-ce que mi tqesdeḍ, est-ce que tqesdeḍ-d les KDS? D'ailleurs, j'aimerais bien kra n wass yiwen ad iruḥ wa ɣ-d-issefhem d acu umi qqaren les KDS, les Kabyles de service. J'aimerais bien, parce que tura, on utilise ce terme à tort et à travers. Ad teẓreḍ yiwen s ṣṣbeḥ axir, ak-d-yerr kečč c'est un KDS. Ad truḥeḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa i d-iffeɣ contre-k, kečč c'est un KDS. KDS-agi-nni, j'aimerais bien ẓreɣ d acu-t. Ils sont très populaires. Ẓer les KDS-agi-nni, Leqbayel fkan-asen lqima, mais incroyable. Alors, bɣiɣ ad uɣaleɣ KDS bac i yi-ttabaɛen medden. Ass-agi aql-aɣ ttakeɣ-awen-d lehdur deg wayen ur tettabaɛem ara, ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ d ccix lǧameɛ, i yi-tettabaɛem. Ad ruḥeɣ ad awen-d-hedreɣ des conneries ugad, ad yi-tettabaɛem. Tḥemmlem wid i wen-d-iqqaren les conneries, tḥemmlem ccḍeḥ, tḥemmlem akk tigi. Ah, Iqbayliyen, le développement. Et donc, nenna-d, tapansyut-agi ur neẓri ara ma d les KDS i d-iqsed, ur neẓri ara ma d imɣaren neɣ timɣarin, parce que wid i yesɛan les pensions di tmurt, la pension de veuvage, la pension de solidarité, la pension de mujahidin, la pension, donc d imɣaren d temɣarin. Neɣ iqsed-d les handicapés, peut-être ay tesɛa msakit une petite pension. Donc, mi yeqqar akka tura wagini, wid i yesɛan les pensions, ugaden fa ad ffɣen. Bon. Tamusni tettbeɛ-d même les messages privés. Teẓriḍ belli wexxreɣ akka les commentaires ur ttɣareɣ ara deg tettbeɛ-d, tettbeɛ-d. Akka tebloki lɛebd tura. Tebloki aẓ. Donc, nenna-d tura ur neẓri ara tapansyut-agi tura d acu-tt. Est-ce que iqsed les KDS neɣ imɣaren d temɣarin neɣ les handicapés? Donc, iqqar-asen i wigi, iqqar-asen acu ad teffɣem ara. Donc, iɣar-d i temɣarin d yimɣaren d les handicapés ad ffɣen ar berra. Ay grave. Ini tura, kan mi ẓriɣ acu d-iqqar. Akka s-tini temɣart ffeɣ-d ar berra, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-iw. S-tini temɣart ffeɣ-d ar berra, ad d-tawiḍ lḥeqq-iw. Les jeunes merra atan deg lḥebs, teqqim d yemɣaren d temɣarin. Ay teqqarem belli l'extermination de la Kabylie, lḥukuma, la, ḥeqq Rebbi, lḥukuma, ḥeqq Rebbi ad tt-nzir. Ḥeqq Rebbi ad nselmen ad tt-nzir. Ass-agi fkan-awen une bonne claque. Nwiɣ ad d-awiɣ abendir, ad wen-d-xedmeɣ ya ddiwan ṣṣalḥin. Dayen ttuɣ abendir-nni, wumi ilaq ad wen-t-id-awiɣ, ad wen-d-awiɣ ddiwan ṣṣalḥin. Tfehmem-iyi-d? Ya Rebbi, tura wigi s-iqqaren tura, ugaden fa ad ffɣen ar berra, fa lḥukuma ad sen-tekkes tapansyut. Alors, ad k-d-iniɣ, a mmi-s n tmurt, ma tugadeḍ, enfin, mačči ma tugadeḍ, ma twalaḍ belli d tapansyut-agi-nni i ten-iǧǧan ur tteffɣen ara ar berra bac ad manifestin, yak gma ɛziz, aql-ak-id di l'Europe, tesɛiḍ iṣurdiyen, awi-d a xuya, xelleṣ-asen la pension-agi, ur ttagaden ara lḥukuma. Pour l'instant, wi ten-yettɛeggicen, i ten-yettɛeggicen d lḥukuma. Tapansyut-nni i d-tenniḍ akkenni, d lḥukuma i sen-tt-id-yettaken, lḥukuma n Lezzayer, s yis-s i ttɛicen msakit, s yis-s i ttɛicen, malgré ciṭuḥ. Mi tettak-asen tapansyut, keččini tuddreḍ tapansyut-nsen, alors que ur tezmireḍ ara même pas ad tɛawneḍ ama d gma-tneɣ Lḥusin, ama d gma-tneɣ Adem. Nekkni nesɛa des intellectuels kabyles, mais c'est incroyable. C'est incroyable amek ara d-iruḥ yiwen, ad k-yini ttaggaden ad sen-kksen tapansyut-nsen. Wagi tura yeḥseb ya Rebbi meyyez-as, ha? Wagi tura meyyez-as, wagi tura qbel ad d-ixdem live-agi-ines. Iḥseb ya Rebbi meyyez-as, ini-as acu ad tt-id-iniɣ. Neɣ tura ma yella truḥ-as l'idée, imir yakan ur s-imeyyez ara, aya c'est pardonnable. Ad s-nini maɛlic, iɣelṭ-d. Mi iɛawed-as tapansyut. Ass-agi ur iẓer ara belli lɛibad msakit deg tmurt ur setten ara ḥaca Marwan. Cfiɣ-d nekkni zik asmi nella d imecṭaḥ, ad ndewwer i lkanun, et c'est vrai. Nesɛa taxxamt n lkanun i s-neqqar. C'est un angle akka yesɛa, cfiɣ-d ad tili yemma, après nekk, après dadda, gma, yessetma, ta yessetma ur ttɣimant ara akk ya lkanun akk ya. Parce que zik-nni, il y a un respect gar argaz, enfin, d weltma-s. Tfehmeḍ-iyi-d? Yessetma, Allah ibarek, ad qqiment ad ceqqlent, ad ssusent, ur kent-nsett. Tagi qqaren-as-d l'esclavage tagi. Ah, je suis d'accord, lxalat ma bɣant ad xedment le combat, tagi, je suis d'accord yid-kent. Donc, cfiɣ-d am ass-agi-nni d acu i nsett. Parce qu'on était famille nombreuse nekkni. D acu i nsett? Nsett lbaṭaṭa, tt-nger daxel lkanun, aɛeqqayen ubelluḍ. Après, c'est un énorme plaisir, a wladi. Akkenni ad yečč yiwen tabaṭaṭat-nni kan d taḥafit. D tabaṭaṭat, juste tabaṭaṭat, ad tt-id-fken. Yemma meskint ad truḥ ar tmeɣra neɣ kra, ad s-d-fken, terḥem Rebbi yemma, tu vois. Ad s-d-fken aksum meskint, ad t-tekmes akka deg lkaɣeḍ, ad d-taweḍ axxam, txemmem akka ad aɣ-t-id-tefk, ad t-nečč nekk d wayetma. C'est un temps anida yella lḥif ameqqran. Mi deg lḥif-nni i d-nekker. Skren-aɣ-d d irgazen. Imir-nni, nekkni ulac inselmen. Nekkni ur s-neqqar ara 14 siècles en arrière, ur neɣɣar ara. Mais le problème, c'est que leqraya ɣran tura, leqraya-nneɣ n tura i neɣra, tḍellel-aɣ. Terra-yaɣ ar deffir. Mačči d l'islam i ɣ-iwten 14 siècles en arrière, d leqraya i neɣra i ɣ-iwten 14 siècles en arrière. Nekkni neɣra un point, a wladi, anida acuɣer ur teččiḍ ara? La faute lḥukuma. Acuɣer ur txeddmeḍ ara? La faute lḥukuma. Acuɣer ur teddiḍ ara? La faute lḥukuma. Acuɣer ur txeddmeḍ ara? La faute lḥukuma. Neɣra, newwi-d des bacheliers, bac plus 4, bac plus 8, ad iṭṭeɛ deg lḥukuma. Ya la la. Acu d ayen tagini? Tanemmirt, a Yazid Leqbayel, tanemmirt. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi, a wladi, Leqbayel-nneɣ aɣ-mmten deg tɣerɣert. Nekkni neqqar tiɣerɣert. Tfehmem-iyi-d? Aɣ-ttmaten deg tɣerɣert. Mi la yessaweḍ Adem, baba-s, i yettɛicen di tmurt n Leqbayel, wa tamurt n Leqbayel i yeqqaren Nekni ur nezmir ara ad neqbel Iɛraben neɣ inselmen. Baba-s meskin yeḥṣel. Yemma-s teḥṣel. Ɛmum-is ḥeṣlen. Ass-agi-nni, nnan-as, je m'en fous. Win i yebɣan ad d-iffeɣ contre-iw, yawi-d, iɛawen-iyi s mmi. Ass-agi ruḥen-d, d'ailleurs d acu i s-iqqar. Ad wen-tt-id-fkeɣ tagi-nni, c'est une bonne leçon. Ruḥ ad tenzam la vidéo-nni. Ad tenzam. Gguman ad tenzam parce que ccwayex lǧameɛ. Ya tesɛa lmeɛna, ẓriɣ wen-d-iniɣ, tesɛa yiwet lmeɛna dinna, la vidéo-nni, mais c'est incroyable. Anida ccix lǧameɛ-nni d acu i s-iqqar, mi steɛṛfeɣ s-yes, aḥeqq Rebbi a wladi, iya lukan. Lukan ruḥ ar tmurt, ma ruḥ ar qelbeɣ fell-as, mana, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fehmi-d? Ini-as, يا رجال الشلف، وين راكم؟ Ini-as, وين راكم؟ يا ولك الولد هذا يموت هنا وانتم وين راكم؟ Iqbayliyen qqaren 14 siècles en arrière. Argaz yeɣɣar-d i Iclifiyen bac ad d-ruḥen. Bac ad d-ruḥen ad ɛiwnen aqcic. Wagi ak-iqqar 14 siècles en arrière. Almi i yesɛa 14 siècles en arrière? D win i d-iruḥen di Cclef ar Tizi Uzzu, yewwi-d 60 millions de dinars bac ad iɛiwen aqcic, neɣ d win i iqeṭɛen deg la phrase-nni, lḥukuma, inselmen, iɛraben. Deg ɣur-i 14 siècles en arrière, aḥeqq Rebbi a wladi. Yak i tkemmel akka tura la mentalité kabyle-agi-nneɣ, iḥeqq Rebbi a wladi, les musulmans, ils se sont pas développés à cause de nous. À cause de l'obsession des Kabyles. Ass-agi lḥukuma n Lezzayer, ma yella tgumma ad tekker, aḥeqq Rebbi, c'est à cause de nous. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni, baba-s deg uqcic, yemma-s deg uqcic, ur gganen ara s tawla i gganen, faɣ mmi-tsen ad immet, yiwen ak-iqqar ur yeḥwaǧ ara nekk iṣurdiyen n Cclef nekkini. Mais c'est grave. Ya ruḥet ad tṛayim f ixxamen-nwen, ruḥet ad tṛayim f tyuzaḍ-nwen, ad tṛayim f tɣaṭṭen-nwen. C'est grave. Tu ne comprends rien, pourquoi tu parles, ton régime algérien bloqué. Wac kan bloqué wagi kan, tout de suite kan wagi. Voilà. Pour instantané, qui a bloqué l'aide. Bon, wagi, ad t-nbloqué wagi. Aya, c'est bon. Acṭer wagi daɣen, ma t-nbloqué wagi, ad t-bloqué en plein live. C'est à la mode tagi. Sniɣ-awen-d, accepter les Arabes sans devenir des Arabes. Bon, tagi bloqué daɣen. Voilà. Ha-tt. Dayen, il y a de plus en plus. Azul bonus mark. Donc, bac ad nclôturer juste live-agi-nni, ur heddret ara à la place n wid ur ken-ɛnin ara. Ur heddret ara à la place n wid ikecmen lḥebs. Ur heddret ara à la place n wid ihelken. Ur heddret ara à la place imawlan n wid ihelken. Ass-agi-nni d acu i ṭṭalayen nekni. Alors tu ne comprends rien, pourquoi tu ne parles pas de ton régime algérien? Hop. Alors, bloqué. Et voilà, c'est bloqué. Ça y est, c'est bon. L'option-agi d lɛali, tettblokiḍ lɛibad. Oh, c'est un plaisir. Donc, on dit lḥaǧa kan a wladi. Le pire est à venir. Le pire a wladi, atan tura kan i d-iteddu. Ad d-iḥḍer yiwen n lweqt, nniɣ-awen-d. Ma yettḥessisem ara acuɣer? Acuɣer yettḥessisem ara? Parce que ass-agi-nni, vous êtes en bonne santé. Nniɣ-awen-d aseggas-agi-nni. Alors, wagi daɣen, acku wagi daɣen ad t-nbloki daɣen. Voilà. Ok, ḥedduc-agi daɣen ad t-nbloki. Ḥedduc aqbayli. Ẓriɣ akk deg ulisat. Voilà. Nniɣ, pourquoi tu bloques les gens qui disent la vérité? Ad d-iruḥ ad k-iqqar ur neḥwaǧ ara les mosquées deg tmurt n Leqbayel, kra acuɣer i nettblokiya. Nniɣ, pour une fois, j'ai trouvé, il y a quelqu'un qui pense comme moi. Tanemmirt a Bonus Mark. Et donc, nniɣ-awen-d, l'intellectuel d'un Kabyle, ḥesseɣ-as, ḥesseɣ ḥqaba ṣṣbeḥ-agi, ḥesseɣ-as yiwen live nniḍen, mais c'est un replay, hein, c'est un replay. Anida yiwen, yenna-d yiwen wawal, win ixeddem aṭas les lives, ixeddem aṭas, aṭas les lives. Mais il a souligné un point, anmi lɛebd-nni ireggel-as deg lhedra, ireggel-as. Ini-as, j'aimerais bien que les élites nneɣ, les penseurs nneɣ, les économistes nneɣ, ini-as, j'aimerais bien ad d-intervenin, bac ad qenɛen lɣaci. Ini-as winna, irépond-as, aqaḍ, iɛǧeb-iyi. Ini-as, oui, faut les excuser parce que sɛan lxedma-nsen. Après, ini-as winna, ça fait quoi xeddem ara ki? Yufa akk amek i as-d-isefhem. Yufa amek i as-d-isefhem. Isḥeṣر iman-is s yiman-is. Ah, yuɛer winna, yuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Au fait, llan lɛibad, je suis pas d'accord avec toi, il faut laisser la liberté d'expression. Ay izem, izem, ad k-d-répondiɣ, tagi maɛlic ma répondiɣ. D acu i d-yenna yizem, ini-k, je ne suis pas d'accord avec toi, il faut laisser la liberté d'expression dans le respect. Oui, d'accord. Mais ma ara s-répondiḍ i yiwen tikkelt, wa k-d-yuɣal ar din. Tu peux répondre une deuxième fois, wa k-d-yuɣal ar din. Non, tagi qqaren la liberté, tagi qqaren-as de l'harcèlement. Ilaq ad tɛiwdeḍ le vocabulaire-ik, ad truḥeḍ ar Wikipedia, ad twaliḍ, imi ak-d-ipozi la question, s répondiḍ. Ma iɛawed-ak-d une deuxième fois, qqaren-as l'harcèlement. Nekki, je suis pas là pour l'harcèlement. Nekki aql-i dagi bac ad sɛeddiɣ juste lehdur-iw. Nniɣ-awen-d, nniɣ-awen-d, atan kečč ay izem. Ay izem. Nniɣ-awen-d, la politique uqbayli, ça fait des années i ixeddem la politique weḥd-s. Ur yesɛi ara un allié. Ur yesɛi ara wa t-id-ikontraryin. C'est l'enfant unique. Tfehmeḍ, un enfant unique, il est toujours comme ça. Ur iqebbel ara yiwen ad t-id-ikontraryi. Ce qui se passe, imi ara s-tiniḍ yiwen, k-iqqar toujours, sɛiɣ lḥeqq, sɛiɣ lḥeqq, sɛiɣ lḥeqq. Ad s-tiniḍ kan ur tesɛiḍ ara lḥeqq, ad d-iɣli fell-ak. Justement, ha-tt-a. Lukan tennumem deg zik txeddmem des débats ouverts. Ass-agi ad d-iruḥ yiwen, ad k-yini je suis pas d'accord, ad d-ɣlin fell-as 10 medden, ad tt-nɛiren, ad tt-texṣer s yemma-s d baba-s. Ay teqqareḍ keččini, il faut laisser la liberté d'expression. Deg melmi tessnem akka la liberté d'expression? Deg melmi? Deg melmi i teẓram la liberté d'expression? Ruḥ ad teẓreḍ les lives i xedmeɣ nekk, ad teẓreḍ acḥal i blokiɣ. Blokiɣ, c'est des centaines et des centaines i blokiɣ. Acuɣer? Parce que imi ara d-heddreɣ f la psychologie, ur ɛnin ara la politique, ay ttnaɛilen Leqbayel-nneɣ. Ḥader ad s-tiniḍ belli d aɛrab i yenɛilen, aɛrab ur yenɛil ara, tfehmeḍ acuɣer? Parce que les lives-iw s teqbaylit. Ur ten-id-heddreɣ ara s tefransist neɣ s l'anglais neɣ s winat. Heddreɣ s teqbaylit, donc d aqbayli-nni i yexdem. Ass-agi-nni, ad s-iniɣ belli l'indépendance de la Kabylie, par exemple, c'est impossible parce que tlaq-as l'autonomie, l'autonomie ilaq ad tezwir akka, akka, akka. Ad tafeḍ lɛibad ad truḥ yettnaɛel. C'est un débat. C'est un débat. C'est un débat. Yiwen ad k-yini l'indépendance ad teḍru akka, nekk ad s-iniɣ, nezha ayen i d-tenniḍ akkagi, mais llant leḥwayeǧ ur fhimeɣ ara. Deg netta ad s-inin bravo, nekk mi ara s-iniɣ llant leḥwayeǧ ur fhimeɣ ara, ad d-iruḥ ad k-iqqar kečč d aɣyul, ddin wagi, ddin wagi, ddin wagi. Anida-tt la liberté d'expression? Anida-tt? Nniɣ-awen-d, dans les lives iɛeddan, nekk aql-i la c'est révision, xeddmeɣ la révision. Nniɣ-awen-d, nebɣa la liberté d'expression, d nekkni i yettḥeṛṛimen lɛibad ur heddren ara. Nebɣa l'indépendance, nekkni c'est des plus grands dictateurs. Anida limam iruḥ-d di Cclef bac ad iruḥ ad iɛiwen aqcic di tmurt n Leqbayel di Tizi Wezzu. Yerna lɛibad qqaren Riḍa, adabu amesbaṭli, adabu, ça veut dire parti, sefhem-iyi-t-id yiwen tikkelt iɛeddan, adabu amesbaṭli, lḥukuma, lislam, leǧwameɛ, ur ten-nebɣi ara, ṭɛen di leǧwameɛ-nni. Famille, j'ai rien compris de ce que parles, tu es avec le régime, vive les Kabyles. Ur d-ttrépondiɣ ara, c'est de la provocation. Ok. Et donc, bac ad nclôturer juste live-agi-nni, wwiɣ-t-id sur deux points, anida iṣurdiyen fukken. À partir de ce moment, a wladi, tura ara neṭṭalay lɛibad ttmmaten-aɣ deg ifragen-nneɣ, ttmmaten deg ixxamen-nneɣ. Juste, ad wen-d-fkeɣ juste une leçon d'histoire. Une leçon d'histoire. Ce fut un temps, yella yiwen n lweqt anida lɛibad msakit helken, tellement tteklen ḥaca f yiman-nsen, ttmmaten deg ixxamen-nsen. Nesɛa des témoignages, nesɛa beaucoup de témoignages. Yewweḍ-d yiwen n lweqt anida lɛibad ṭalaben lmuɛawna bac ad ṣubin dderya-nsen, bac ad ṣubin imawlan-nsen, bac ad ṣubin iman-nsen. L'amabilité lɣaci, elle a fait que jemɛen-d iṣurdiyen ttɛawanen. Asmi ẓran lɣaci jemɛen-d iṣurdiyen ttɛawanen, d acu i yeḍran? Llan kra ḥercen, snulfan-d lehlakat, wwin iṣurdiyen, xedmen-sen ayen nniḍen. Wid akken i iḥnin akken wulawen-nsen i d-ittaken, ẓran ayagi-nni, gullen ma ɛawden ad d-fken. Ass-agi-nni, on n'arrive plus à faire la différence gar win iḥuǧen d win iḥuǧ ara. Ur d-ḥkuɣ une histoire, c'est une histoire vraie, bac ad wen-d-sfehmeɣ zik d tura, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Azekka, ad nettemmet, lḥukuma nekreh-itt, inselmen, ilaq ad d-ruḥen ad ɣ-ɛiwnen, Iɛraben ur neḥwaǧ ara, Leqbayel ur ten-tuqiɛ lmeɛna, keččmen akk deg uqerray-nneɣ, ur neḥwaǧ ara, ur nebɣi ara ad ɣ-teffɣem deg lḥebs, ad teffɣem ara. C'est des savants. Nḥekku l'histoire-agi, d tameṭṭut tesɛa mmi-s yehlek. Truḥ, teɣra-d i lɣaci bac ad tt-ɛiwnen, ad d-truḥ ar dagi ar Fransa bac ad tt-soigner. Jemɛen-as-d la solidarité, imir Leqbayel, c'était de plus en plus. Jemɛen-as-d qrib waḥid 400 millions i s-d-jemɛen. 400 000 euros. 400 000 euros i d-jemɛen. Parce que elle était la première à demander de l'aide. Lɣaci sɛan nnif, sɛan lḥerma, nnan-as jamais ad yemmet uqbayli gar-aneɣ. Jemɛen-as-d 400 000 euros. Uɣen-as-d lviza, ṭṭfen-as en charge la maladie-ines à 100% dagi di Fransa. Le comité de village dagi di Fransa, wa yefka-yas axxam, wa iqeṭṭu-yas-d, wa yettaken-as-d iṣurdiyen, wa yettaken-as-d akka. Mais le comité de village-nni nnan-as, nejmeɛ-am-d 400 000 euros, am d-nettak au fur et à mesure. Tuḥwaǧeḍ, am d-nefk, tuḥwaǧeḍ, am d-nefk, ur nezmir ara ad d-nefk les 400 000 euros d'un coup. Tameṭṭut-nni, acu i texdem? Tettṣwanya yemmi-s, sauf que une assistante sociale twala le cas-nni-ines, xedmen-as la prise en charge à 100%. Umbeɛd, xedmen-as une demande à la MDPH, la Cotorep, l'handicap, ce qui veut dire yetttuci une pension. Yemma-s-nni, comme tettɛawan-it, tetttuci une pension. Mais tessusem. Donc, win i d-yefkan axxam, yefka-d axxam, win i s-d-iqeṭṭun, iqeṭṭu-yas-d, win i d-yettaken iṣurdiyen, yettak-as-d. Xabza. Yewweḍ-d lweqt anida tesɛa yiwen mmi-s deg tmurt. Taxem akka tewwi-t-id. Tewwi-t-id. Nni-as ilaq ad t-id-awiɣ parce que ilaq ad yi-iɛiwen dagi, et cetera. Nnan-as d'accord. Uɣen-as-d lviza. Acḥal, je sais pas acḥal. Xedmen akka, ruḥen wwin-t-id ar Fransa, tewweḍ-d ar dagi, nnan-asen, ah, zik-nni tettakem-iyi-d azal nekki d mmi, tura d-ternum azal nekki d sin warraw-iw. Nnan-as, non, mmi-m meqqer ad iruḥ ad iqleb lxedma, ama netta mmi yaḍ, ur nezmir ara ad m-d-nefk. Tenna-yas, de toute façon, d iṣurdiyen-iw. Ah, les 400 000 euros d iṣurdiyen-is. Légalement, jemɛen-as-ten-id i nettat, oui. Mais wi sen-id-ijemɛen? D taddart-is, d Leqbayel-nneɣ. Ce qui veut dire, c'est pas parce que fkiɣ-ak-d i d ayla-k. Nnan-as, non. Nnan-as, ass-agi-nni. Après, faqen-as, xedmen l'enquête, ɛni ufan-d belli tesɛa la pension, mmi-s yesɛa la pension, yuɣal ttarran-as-d la CAF, déclaré, amek ad txelliṣ lwaǧi, et cetera. C'était bien. Donc, ttarran-as-d, faqen-as. Nnan-as, à partir de maintenant, tuḥwaǧeḍ ara iṣurdiyen, ur m-d-nettak ara. Dayen. D acu i sen-texdem a wladi? Teṭṭak-iten en justice. Teṭṭak-iten en justice bac ad trécupérer iṣurdiyen. Alors que nettat asmi d mmi-s, qrib ad yemmet. Teqqar leɛnaya-nwen. Asmi i s-nnan, tura kemmi tekfiḍ iman-im, iṣurdiyen i d-iqqimen ad nɛiwen yiwen nniḍen, tenna-yasen non. Ce qui veut dire, au fait, ma yemmut mmi-s n wihin, je m'en fous, l'essentiel efk-iyi-d iṣurdiyen-iw. Hatah ansi d-tekka le malaise de l'argent en Kabylie. I tagini, ḥkiɣ-tt-id il y a à peu près un an et demi. Aseggas u nneṣ en arrière, ḥkiɣ-tt-id tagini. Anda wen-d-nniɣ, ḥadret ur d-jemmɛet ara wid ur nuḥwaǧ ara. Ma yella ḥwaǧen 3000 euros, fket-asen 3000, ttaket ara 15 000. Tameṭṭut-agi, c'est la même chose. Jemɛen-as-d 400 000, tewwi waḥid qrib 120 000 i tewwi, deg les soins, et cetera. Mais concrètement, texdeɛ, tesɛedda-ten en justice. Asmi ɛeddan en justice, le comité de village, lɣaci merra i d-yefkan, merra nejmaɛen-d akk ar daxel n tribunal. Kecmen merra, nnan-as i ljuj-nni, nekk fkiɣ-as axxam, ṣafi aseggas u nneṣ ayagi-nni, ilaq ad yi-d-terr iṣurdiyen-iw, ad yi-d-terr lexlaṣ-iw. Yiwen yenna-yas, nekk kkseɣ-d i leqraya n warraw-iw, nekk ad yi-ten-id-tefk, et cetera, et cetera. Après, wten-as-d une dette d tameqqrant. Après, tenna-yas, monsieur le juge, dayen, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Truḥ tewwi nettat d warraw-is, ruḥen kumasin ttɛicen anda nniḍen. Le comité de village-nni, nnefṣ ameqqran deg-sen, ggullen ma ɛawden ad d-fken franc i lɛibad. Fehmi-d a wladi, tagi c'est une leçon i d awen-d-fkiɣ, fkiɣ-awen-tt-id il y a un an et demi. Sauf que, ce qui est dommage que ass-agi-nni, ce qui est dommage, c'est que, aql-aɣ, je vous ai prévenu. Nniɣ-awen ḥadret ad tawḍem ar dagi. Ad tawḍem anida les imams inɛel, yiwen ixdem une profession dans ce domaine. Anida ma nenna-d ccix lǧameɛ, ad d-nini flan, c'est légitime, hein, c'est son droit, je ne le juge pas. Mais, ass-agi-nni, win i ikerhen akkenni ccix lǧameɛ, yefka-d neɣ ur d-yefki ara, wissen ur neẓri, ur t-nettjuji ara. Mais ccix lǧameɛ ass-agi iruḥ ad d-yewwi 60 millions, isers-asen-t-id f ṭṭebla-ines, ha-t-a. Ah, j'aimerais bien nekkini, wara ass-agi ara yennaɣen ass-agi ad d-yini ccix lǧameɛ, neɣ ad d-yini aɛrab neɣ kra, ad k-yini Akini d yir lɛebd ur t-neḥwaǧ ara, j'aimerais bien ad d-yawi akkagi Lyas-agi ṣurdin, ad s-yini baba-s Lḥusin, neɣ n baba-s n Adem, ad s-yini, ay argaz lɛali, ha-t-a. Akka d asawen, ḥader ad tqebleḍ cwiyax lǧemɛa-agi, d inselmen-agi, nekkni ur neḥwaǧ ara 14 siècles en arrière ɣer ar deffir, ur ten-neḥwaǧ ara, ɣer-iyi-d, ha-tent-a 60 millions-inek. Drus n yergazen ara d-iffɣen ad tt-xedmen tagini, ad ruḥen ad s-inin, ha-tent-a 60 millions, ur neḥwaǧ ara ineslem. Ass-agi Leqbayel merra ur ḥwaǧen ara ineslem, ur ḥwaǧen ara lḥukuma, ur ḥwaǧen ara rien du tout. Azekka, lḥukuma, nɛawed, ma tebɣa ad tenger la Kabylie, ad tefk, akken ruḥet, ruḥet ad txedmem lḥukuma n weḥd-nwen. Ad tenger direct ara nenger, twalam. Mačči d nekk ara wen-d-iseknen lḥaǧa i teẓram kunwi. Ini-as Maɛṭub, ad t-yerḥem Ṛebbi, ini-as wani d wa, ula d ayen i walant wallen-iw qqarent shitrifen. Ass-agi-ni, Leqbayel-nneɣ merra shitrifen. Ttwalin akk s wallen-nsen, mais l'obsession. L'obsession terra-ten ur ttwalin ara absolument rien. Rien de rien. Ass-agi-nni iɛawed ixdem-d live, ini-as, ha-tt-a, ha-tt-a, qqaren-as bravo. Azekka-nni iɛawed live, ini-as, iḍelli ɣelṭeɣ, ini-as, ass-agi nexdem tagi, qqaren-as bravo. Après yuɣal iɛawed live, ini-as, atan ihi tura, ufiɣ-d une autre idée lɛali, bravo. I teqqarem kunwi les KDS, les Kabyles de service. Les Kabyles de service, ulac les grands Kabyles de service, am les fanatiques kabyles. Ass-agi win i d-iruḥen ɣur-i, ad s-heddreɣ f lehlak n Ḥusin, neɣ d Adem, neɣ d Nurdin, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ. Ay d-iqqar inselmen, ay d-iqqar lḥukuma. Nekk, y a pas un grand fanatique, neɣ un grand KDS, mi gini, qui s'appelle Kabyle de service. Ad wen-d-sfehmeɣ d acu i d Kabyle de service. Aṭas i s-iqqaren Kabyle de service, d wid i ixeddmen i lḥukuma. Un Kabyle de service, d winna i yekkaten f yiman-is. Ass-agi-ni, aṭas n Leqbayel i yekkaten f yiman-nsen. Meyyzet-as ciṭuḥ ad twalim. Aṭas n Leqbayel ass-agi-ni i yekkaten ad rebḥen idrimen, wa ad qqaren i wiyaḍ, ur neḥwaǧ ara, ur nebɣi ara, ur nekka, akka, akka, akka. Anwa argaz, anta tameṭṭut, anwa aqcic, anta taqcict ara d-ikkren, ad d-ixemmen live, ad s-yini, Ṭariq Ferkal inna-yaɣ-d, ṣafi aseggas ayagi-nni i ɣ-d-inna, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Ukan aqbayli, ukan taqbaylit, ad d-iruḥ ad d-yini annect-agi-nni. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, c'est le début de l'extermination des intellectuels kabyles. Je ne me considère pas comme un intellectuel. Je ne me considère pas. Je me considère peut-être comme un visionnaire, puisque ayen i wen-d-nniɣ aseggas-agi en avant, ass-agi nettɛic-it. Nniɣ-awen belli d-iḥḍer lweqt anida dderya-nneɣ ad ttmmaten deg tɣerɣrin-nneɣ, ad ttmmaten deg texxamin-nneɣ, ad nṭallay. Lɣaci ur zmiren ara ad ɛiwnen. Aql-aɣ newweḍ-d, aql-aɣ newweḍ-d. Adem, Lḥusin, 49 000 euros i yettqellib d iṣurdiyen meskin. Ass-agi nekkni, lḥemdullah Rebbi, Lḥaǧ Lɛid yewwi en charge, il a pris en charge 100%, amek i s-qqaren, Lḥusin, atan yewwi-t à la Tunisie bac ad iṣwanyi. Lḥemdullah Rebbi, mazal imɛellmen-agi, yerna ak-d-iniɣ amɛellem-agi, il n'est pas obligé ad iruḥ ad iṣwanyi. Yeɣra-yi-d yiwen umeddakel-iw i yellan di la Belgique, ad d-adreɣ isem-is parce que d argaz lɛali. Lḥusin, mmi-s n Si Lḥusin. Lḥasen, mmi-s n Si Lḥusin. Ḥasen Ǧenqal. Yesɛa un restaurant di la Belgique. Iɣra-yi-d Ṭariq, yenna-d, bɣiɣ ad ɛiwneɣ, ur ẓriɣ ara anwa ara ɛiwneɣ. Yenna-d, bɣiɣ ad ɛiwneɣ, yenna-d, ugadeɣ ad ɛiwneɣ, ahi ɛawneɣ lɛebd-nni ur yemmiritin ara akkenni. Yenna-d, ass-agi ur nesɛi ara aucune information a Ṭariq bac ad nẓer est-ce que lɛebd ṣṣeḥ yehlek neɣ ur yehlik ara, est-ce que yeḥwaǧ neɣ yeḥwaǧ ara, parce que xedmeɣ déjà kan un live ussan iɛeddan anida nniɣ-awen-d belli lɛebd ass-agi ad iṭleb iṣurdiyen, ad k-yini ḥwaǧeɣ tant, jamais ad k-d-ixdem un compte rendu acḥal i d-yejmeɛ. Ce qui veut dire, on a une, qu'est-ce qu'on a ? On a une ingestion, une très très mauvaise gestion, les dons i nxeddem, neɣ les quêtes i nxeddem. Ass-agi-ni, nenna-yawen-d, ruḥet ad txedmem des associations, ruḥet ad txedmem des coopératives, ruḥet ad txedmem des sociétés, Ruḥet daɣen ad tɛawnem iman-nwen s yiman-nwen. Ass-agi, non. C'est pour ça, ass-agi-nni, ara nettaf lɛibad, ad ṭṭalaben iṣurdiyen, ur zmiren ara. I d-yewweḍ lweqt, i d-yewweḍ lweqt. Ad ɣ-teṭṭef, d acu aɣ-iṭṭef, ad ɣ-teṭṭef la conscience-nneɣ. La conscience-nneɣ. Nekki, ass-agi nekki, nniɣ-d ayen i wa ad d-iniɣ. Ayen i yellan deg uqerruy-iw, nniɣ-t-id. Ass-agi-nni, ayen i zemreɣ ad d-fkeɣ d iṣurdiyen, fkiɣ-t-id. Nekk tura, financièrement, ur zmireɣ ara. Nekkini, yeqqar-as win ixedmen lxir, ur t-id-yettader ara, mi nekkini, jamais nniɣ-t-id. Jamais nniɣ-t-id, mi ass-agi ad t-id-iniɣ. Ass-agi ad t-id-iniɣ belli nekki j'ai pris en charge lɛebd, wwiɣ-t-id ar deg ar Fransa, jamais ṭelbeɣ franc i yiwen. Xedmeɣ-d un prêt bancaire bac ad ruḥeɣ ad soigniɣ lɛebd-nni. Est-ce que ɣriɣ-d ad t-ɛawnen medden? Ur sen-d-ɣriɣ ara. Est-ce que nniɣ-d ur ɣ-tɛawdem ara, acuɣer ur ɣ-tɛawdem ara? Nniɣ tikkelt iɛeddan, ɛiwnet-aɣ bac ad d-naɣ l'appareil auditif i teqcict bac ad tɣer. Je remercie beaucoup wid i d-yefkan. Mais s ddreɛ bac newweḍ ar 3000 euros. S ddreɛ bac newweḍ ar 3000 euros. Ce qui veut dire tura, ad iḥḍer lweqt anida aɣ-ttmmaten lɛibad daxel deg ifragen-nneɣ, ur nezmir ara ad nexdem absolument rien. Donc, lɛibad heddren, ur ẓrin ara d acu i d-qqaren. Am wagi i yeqqaren tapansyut. Yugad, yenna-yas, les KDS, ugaden, ffeɣ lḥukuma ad sen-tekkes tapansyut. Ce qui veut dire, au fait, amɣar d temɣart-nni i yettɛicen akkenni s 400000 neɣ 500000, ur tezmir même pas ad d-taɣ lkilu ifelfel. Ilaq ad tebunduni tapansyut-nni bac ad teffeɣ ar berra ad texdem la manifestation pour satisfaire monsieur i yellan di l'Europe, neɣ madame i yellan di l'Europe, akkenni ad d-nessuffeɣ imeḥbusan i yellan di tmurt. Tanemmirt-im a Dehbiya. Tanemmirt-im a Dehbiya, tenna-yak ilaq ad sen-txedmeḍ des encouragements i wid i d-yettelḥaqen, ur xeddem ara la publicité i wid ur d-nettelḥaq ara. Dehbiya, c'est une très très bonne chose i d-tenniḍ. Mi nniɣ-d wid i d-yefkan, ama d les immigrés, ama d wid ṣḥab tmurt i yesɛan iṣurdiyen, ama d imɛelmen, i d-arrive à un moment anida ur zmiren ara. Nniɣ-d, je le remercie beaucoup, je le remercie, kra n win i d-yefkan. Nniɣ-awen, mi ass-agi-nni tzemreḍ ad tcekkreḍ win i d-yettelḥaqen iṣurdiyen, ad s-tiniḍ merci, ad k-yini nekki fkiɣ-d s nniya-w, ur yeḥwaǧeɣ ara merci. Obligé ad d-fkeɣ, fkiɣ-d. Mi ass-agi-nni, nekki f lbid hedreɣ, hedreɣ-d nekki f lɛibad i yeqqaren, ur neḥwaǧ ara ccix lǧameɛ ad d-iruḥ ar Tizi Uzzu ad ɣ-d-ifk iṣurdiyen, parce que 14 siècles i ɣ-wten en arrière. Alors que, en contrepartie, normalement, ad d-yini, ur neḥwaǧ ara ccix lǧameɛ, acḥal i d-ifka ccix lǧameɛ? Ifka-d 60 melyun, ad awen-d-fkeɣ 70 melyun nekkini. Ta. Sauf que aqbayli ass-agi-nni, ad iẓer winna yenna-d, ur neḥwaǧ ara ccix lǧameɛ-agi ad ruḥen ad Tizi Uzzu, ad s-qqaren bravo, bravo, bravo. Ce qui veut dire, bravo-nni, d win i yeqqaren ur neḥwaǧ ccix lǧameɛ, ce qui veut dire ɛemmden i Ḥusin i yerɣan meskin ad yemmet, ɛemmden i Adem ad yemmet, ɛemmden i Lḥusin, amek i s-qqaren, i Nurdin Musawi ad yemmet, ɛemmden-asen merra. Wid i yettceqqiren, i wid i yeqqaren ur neḥwaǧ ara iṣurdiyen n ccwayex lǧameɛ, widak-nni i yekkaten ad d'extermination de la Kabylie. Tfehmem ur tfehmem ara? D aya i wen-d-qqareɣ, des fois mi ara tettpartajiyem, ur teẓrim ara d acu i tettpartajiyem. Ẓriɣ xedmeɣ-awen-d yakan des lives f les partages. Mi ara wen-d-qqareɣ ma tettsupportiyem lɛibad i d-iheddren, meyyzet d acu i teqqarem. Ur tettmeyyizem ara d acu i teqqarem. Wagi yeqqaren tapansyut, nnan-as merra bravo, bravo, bravo. Est-ce que meyyzen belli d tamɣart d umɣar-nni i yettaṭṭafen akken apansyu n lḥukuma, 400000, i si ur ssawḍen ara même pas. Ama gini tura, s yini tapansyut, aya, wi merra yesɛan les pensions bɣan ad ffɣen, nekk ara sen-ixellṣen la pension-nsen à vie. C'est comme ça qu'on parle. Tagi d lhedra. Tagi d lhedra n yergazen. Donc, a wladi, ad wen-d-fkeɣ, ad nemyaggaret en 2000 acḥal. Llan waḥid kra n 12000 Kabyles di le monde, zemreɣ ad d-iniɣ, zemreɣ ḥal ɣelṭeɣ. Ad wen-d-fkeɣ 3 ans, 3 snin. 3 snin, ad nuɣal ar 2 millions, 3 millions. Cfut-as-d i win i wen-d-nniɣ. cfut-as-d i wayen i wen-d-nniɣ. S kra n wayen i wen-d-nniɣ ar ass-agi-nni, neffeɣ merra ɣur-s. Nenna-yawen-d jemɛet ara iṣurdiyen i d-iḥḍer lweqt, ulac iṣurdiyen, aql-aɣ newweḍ-d ar ɣur-s. Nenna-yawen-d ur ttɛayaret ara inselmen d yiɛraben, yiwen wass kan ad ten-niḥwiǧ, ha-ten-a ruḥen-aɣ-d ass-agi ar tmurt n Leqbayel, wwin-aɣ-d iṣurdiyen. Donc, ayen i wen-d-nniɣ merra. Donc, nɛawed ad wen-d-fkeɣ 3 ans, maximum 4 ans. 4 ans, deg 12 millions Kabyles dans le monde, ad nuɣal ḥaca arma d 4 millions, 5 millions de Kabyles. Yerna, mačči d lḥukuma, mačči d inselmen, mačči d iɛraben ara ɣ-ifakken. D nekkni, d nekkni, mi ara d-xedmen lɛibad, a wen-qqaren ur nuḥwaǧ ara inselmen, alors que ad ǧǧen Ḥusin, Adem, Nurdin, Ferruǧa, Ṭaher, Lmulud, et cetera, ad mmten deg yexxamen-nsen. Ha-tt-a wladi. Voilà, moi j'ai aidé beaucoup, c'est ce que j'ai. Donc, il y a beaucoup comme moi. Bien sûr, a Dahbiya, bien sûr, a Dahbiya Banous. Bien sûr, yeɛfu Rebbi. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, oh là là, yiwet ssaɛa u nṣ, ssineɣ, ẓriɣ ass-agi ccɣel live-agi-nni, ttimɣuren. Bon, ad wen-d-iniɣ, leɛnaya, smeḥt-iyi kan, ɛeṭṭreɣ-ken, smeḥt-iyi ma yella ur wen-d-rripundiɣ ara. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan, ad wen-d-iniɣ belli iruḥ-d yiwen ad iɛiwen aqbayli, merḥba yes. Ass-agi-nni a wladi, ur ttneḥcamet ara. Ma iruḥ-d ineslem, iɛawen-iken, init-as merci. Ma iruḥ-d uɛrab, iɛawen-iken, init-as merci. Ma d agla twalam lḥukuma tɛawen-iken, init-as merci. Axaṭer ass-agi kra win iqqaren merra, ur nḥemmel ara lḥukuma, iɛraben d yinselmen, ar ass-agi ur ten-ẓriɣ ara xedmen-d un geste anida ad d-awin ama d iṣurdiyen à la Kabylie, ama d, amek i s-qqaren, ama d les commerces, ama je ne sais pas quoi. Là, c'est votre vie, c'est votre société, c'est votre famille, ce sont vos enfants, ce sont vos parents, c'est vous-même. Donc, ḥesset i yiman-nwen, ur ttḥessit ara. Lɛebd ara wen-yinin, ur ttaggad ara lḥukuma, ffeɣ-ak s, ini-as d'accord, efk-iyi-d. Efk-iyi-d. La constitution des quêtes, depuis le temps, peut construire un grand hôpital. Mohamed Bakouche, yenna-ak avec toutes les cotisations et les quêtes, nezmer ad nebnu un grand hôpital. Mačči un hôpital, plusieurs hôpitaux, parce que ma d agla deg leǧwameɛ, ma d agla leǧwameɛ ass-agi-nni, llan tlata, rebɛa deg yiwet taddart. Ce qui veut dire, acḥal les hôpitaux i nezmer ad nebnu? Yerna le problème, c'est pas l'hôpital. Hedreɣ-d yakan fell-as daɣen tagini. Anida llan des hôpitaux, par exemple, di Alger, neɣ di Bgayet, neɣ Tizi Wezzu, neɣ di Xerraṭa, neɣ je ne sais pas où, neɣ deg Xencla, neɣ deg Beskra, neɣ anida, mačči d les hôpitaux i ixuṣṣen. C'est le matériel. Le matériel, nekk i gwali-d Rebbi lɛebd, yenna-d ḥeqq Rebbi, yenna-d ḥeqq Rebbi. Yenna-d nekkni, lḥukuma ad aɣ-d-tawi tisegnatin, sparadrap, akk, et cetera. Ini-ak nekkni, d acu ixeddem, d acu ixeddem? Ini-ak nekkni nettaker. Ini-ak win i yufan ad yaker sparadrap ad yaker, win i yumnen ad yaker Doliprane ad yaker. Ini-ak ẓid ak-d-iniɣ, ini-ak ad ten-id-awin au bout de 2 mois. Illa yiwen n l'hôpital deg Tizi Wezzu, ur ẓriɣ ara anwa l'hôpital akkenni, anida le directeur-nni yewwi-d un ex-militaire d aqbayli, ixdem-it dinna comme responsable de sécurité, ad yeffeɣ yiwen deg l'hôpital-nni, ad ṭṭallen lṣak-is d acu i yewwi. C'est le seul hôpital di Tizi Wezzu anida mazal tisegnatin, mazal lexyuḍ i s ara ixiḍ yiwen. Ce qui veut dire, au fait, mačči d lḥukuma i d-nettak ara, lḥukuma tefka-d lɣaci ukren. Nekkni, nennum takerḍa, nennum lexdeɛ, nennum askaray, nennum kullec, mi ur nennum ara tadukli n wigar-nneɣ. Le MAK a aidé des familles des incendies grâce aux cagnottes des Kabyles. J'aimerais bien deg d-rreɣ, mais pour les médicaments sont bloqués à ce jour. Ur bɣiɣ ad répondre, mais tagi ad k-id-répondre. Nniɣ, pourquoi les médicaments sont bloqués? Ça se voit, times d wuzzal ur yetbiɛ ara. Ad k-d-répondre juste vite fait kan, vite fait kan. Iḍelli d-nniɣ, acuɣer ddwawi ur ɛeddant ara, parce que lɛibad i yesɛan nniya jemɛen-d iṣurdiyen, jemɛen-d ddwawi bac ad ten-id-ceyyɛen ar tmurt. Leqbayel nniḍen, d'un autre côté, ttnaɛen lḥukuma. Lḥukuma tamesbaṭlit, lḥukuma akka, lḥukuma ddin, lḥukuma, lḥukuma akka, lḥukuma akka. Lḥukuma tenna-yas, d'accord, nekk i d yir lɛebd, blokit-asen ddwawi. Ha-tt-an a mmi-s n tmurt. Ce qui veut dire, au fait, mačči d lḥukuma i k-iblokin ddwawi-k di l'aéroport, d keččini i iblokin ddwawi-k di l'aéroport. D-hedreɣ ara keččini direct. Hedreɣ-d, ça veut dire aqbayli. Ad wen-d-iniɣ tamurt-nwen, tanemmirt-nwen. Ini-k, acu d-yenna wagi? Sked ara bien. Alors, ini-k wagi, ini-k, adgagi, ala ta. Ẓriɣ ara. Saḥitu, bqa ɛla xir a wladi. À la prochaine, inchallah. Saḥitu.